kire omwancho murigire okitembe television nemambingia rituko ria juma chitariki 25 chimutinyo iga okane nekiro nakwariganirie ase mirobere ya getembe tv ritukeriga anne mono ase omurobere obwetwane karibu sana ase nchira yabene erinde tunyara gusanga ase obwamo ari agenderete ase ense eyeito ya Kenya ase ense ngima na kobwamono ayagenderete ase rirobareto ya mwanya getinge nchenguru kwa Matilda Oboiwa na boigo atsana korwa ase studio kabere nere Wilfred Matundra korwa ase nsemo hichi kamera kodambi no kwenyerenga ekere kwarorire oburabo hose kwa iburenga nonye chinyone ya chakire kuvuga nande nore buya kukonchoka kwanyara ngo mubere mbiyore kweraneria omonguru mbiya mono nga ritukeriga ne rituko orio kwenyora hose rituko toko oremia bari bonsi babwate abamabo basiriri amagemabo ose bara sobokendo abanene tukobekase amaboko yo monguru naboigo baria bonsi ebemebere etari buya hose baigwete bobe ase chinka ona boigo chinya gitari na bravo tukubasabira okubona okomambo kwa bwango chingaki ebune chiga ho mancho murigiria echine chingaki chokoro kyo wanjani gochie ase abamino igo nga onye koroche nga ayembu yore ejirani yago teribia yamate yago nga omuntu naregati ese family otari biya gosembare bagenderete nebirero chingaki chiga kwa bainyura sama sabo nande kwa baikange erinde kwanyara kubareme kyagera twensi bono titomanyereti amatukaega naki ebinto bikogenda Mancho murigere karibu sana ntarachigo chaka ekionga nigo ndotengo mo director ne niga nginyori ngari tukoria rero nyare ko bainyoria mo omutare gose mo spread love obwanchani igo ngari tukeriga nechingake echabene chego chaka kurigererania gose chinga kicho koena na omoyo na boigo okoremania ekiagira bono amatuko abeire amabe karibu sana omwancho murigere wanchani boria wakare wanchani no buya wanchani wakare yeso weka ikiro togosa asensemo yekionga chinse kumenebere chabono mambi nigo tukuchaka kura ase county ya Nyamira nekira bono ababwatani ebekiama kya United Progressive Alliance gose UPA bakurawa nere omo MCA werigoma ward omuske Emmanuel Nyambega gisesa bono banyarite gutwara egikaro ase chabisi chekyamekyo kya UPA imeyo mocho Nyamira nekiro bono barigeti gose bagendete kubanga enchera yokumwarigania omwaziri omukuru buburindi boime omuske Dr. Fred Matiang'i bagukwana korwa ase egikarekyo nigo bono egati yabara yabo bekyama kya UPA banyarite goteba ningaki endonge gose chine chingaki chindonge chomugusi gochamo nabo igo kwenekia una banyarire kwegerera kere ekyabo musaketo fatiga December tyatugorire emambi yabono asinchira engekirano ababwatani bekiama kya UPA ekyo asebono iga gekuragwa n'omugabana omuske Amos Nyaribo nigo rero batwara igeikaro yokuroberia enjira baramwariganie oyo kabeire omwaziri bw'oburendi bwaime omuske Dr. Fred Matiang'i oyo okageire gocha sorogongo rwa gusi ewiki egocha pia timu yetu ya Nyamira na Kisii twatwarire meeting iga asa ofisi ya UPA Nyamira o prepare ogocha kwa moske Dr. Fred Okengo Matiang'i oyo era wa presidential candidate oyo abagusi bonse baitabire na Kenya ngima korengana n'omunyakirugo bw'ekiama ekeiga oyo boigo ore omo MCA origoma Nyambega gisesa nigo atebire abagavana babere na boigo abaseneta babere county area ya Nyamira na boigo area ya Kisii tayare nigo bakora chinkwana n'omuske Matiang'i na akabayenekeria buna asobochorio bonene buri bosyo no akare etebe buna oyomo asibaria barigetie ekirugo ky'oburai bwense bagusiba minto ngomuske Dr. Fred Matiang'i noare Kenya na achana korete meeting ne abagavana baito mugavana Nyamira muske Amos Nyaribo iseneta cheto muske Okongo Mugeni muske Onyonga Okisi County na bajumbe baito bonse o prepare ase sabari ayago chagocha next week ase usiengima na acha Nyamira na Kisii counties na acha nyoro the elected leaders na acha nyoro ba MCA na acha nyoro bajumbe na ndole meeting na bagavana ne chiseneta
igo muske Dr. Fred Matiang'i nerwete nando otebire ng'ango bori arbo president ensemo yende ebasabire abantu abange koira chinga kechiga erio kwerikia ase kiama eke kya UPA akara kanyora boiko bagwate chama yabo bagari chama yabo lakini ikuna bagusi kale twarenge 40 people bona nyasaye buna aromuya twatwalire chama ya Fred Matiang'i ko UPA achiche elinde akonye Kenya ekara togo chikomopokea because nare gochare intubuna bagutomopokea tworokie chi count chide buna o maene ntuwanjete omurayo yakabere okwere gesta ase chama ya UPA okogenda star 509 ash nande bioso ya mapema ali atepeta to nyorwa uno mogusi star 509 ash ekote welcome to UPA aiga baba boririe abasae kubwata ibibande ase obonge puna enjira eyemo yokweroberia poikiranu osaba youths yensi mwezi naba kusimwezi mobwate ibibande naende batarachi koirani mangana chibesa ase bibande kiro mongabo ateke bande naende to bwate chikura nali naende orake chikura milioni 3 mochimoto ekomendere chinde Matiang'i itabu kenyengi kabeshwanga nero kogamba 2027 igatwanje to supporting abana baito balenka natukuruwe gatogende babwate ibande egere tutayekonyora chikura chinyinge because tutabwate ibande tutabwate chikura we don't have numbers ibabono twa sorodi working together korugaiga this point at least Matiang'i ko bari president chingaki echecho nigo barorekanire kogenderera komoboria omogusi omogima otwara obomo. This is the first time twachiramu kamuranje bali twetaine wetraunya amamanganeno mbali kisiasa nyemba bakabona angotebanga abarogi bonse abagusi bonse abaibi bonse bali baraba yaba be abanyakaba nini toba tobegentekemo torolira inyeye mu mustadio yomo tobwate Matiang'i wakabona bona rero ngotebya abagusi baito mose usi na Nyamira amo na Nyanza engima bakaba kuri abaitabire abagere bonse baitabire kigatochamo to support Matiang'i airo president Hinko reporter agetembe korwase bunge eyeiga ya West Mugirange yegotoka emeye county ya Nyamira Njefat Gadi Gisemba Gotigana anayo nigo bono abamenye ebakorwa kitutu cha South eme county ya Kisii bono banyarire bose babwatekio baguchingira chinga kechiga nekero amatukata to atigaire elinde chiskuru chinyare koigorwa nigo banyarire kwiranira omo jumbe bwechinsemecho muske Jafet Nyakundi mbuya mono ase okoba chivocha cheche basari kochase aborokiwa abo bagochikora chiskuru ewiki ewocha bagukwana litukore igoro ekero obarenge okora omoyegoyu ase oko bose barenge kono na bare kwegwa chi basari echo nigo bono banyarte goteba nigo chiachire chingaki chingia na boigo nekero bako bagendete komotogia omoske Antone Kibagendi bagotebanga okorire emiremo ere emiya ase chinsemecho museketo diponasanya na robotira sinchira ekubwatia Ariga Kerubo Beatrice Aska Nyanchama Chisemi gochia saborokiwa no mogoko monene gochia sabaibori bari na maroro asa matukale busio habisi ya NGCDF ime ya kitutu cha South inse yo mheshimiwa Antony Kibagendi nigo ya bwatoka chivocha chechi basari gochia saborokiwa unenchira yemo yo kubarigania kuira na gochia chiskuru asa matukata to aribosio engana yagokerwa nabange Rietane Lena koru daraja 2 school fees ya bere nkonko nyonyora na maitenga ni nyonyora lakini umujumbo ito korira maya asengencho fees nenko mwasa baiboli na tarajete ngani mboyo mobo konyore basari yeye lakini nashukuru sana umujumbo ito uendelee hivyo na nipongezi kwa sababu hii basari unapotoa inatusaidia sana asama lietangoro ku juvenali sio sia moyibo yagi omorobeli olero beiro morobeli bogo kumia sengenjo ni goro peni asa abantu bonse na inde ntwa semeretinga omochume na to jibasa lianga kiyega
Nonya nabo engaki ya maega nigo abange babete bagwetera makongu asokonyoro bokoreri bunga buno buiga kurwa serikali. Nimeshukuru sana mjumbe wetu Mr. Anthony Kibagendi kwa sababu we as a minority tumekuwa marginalized sana. Tumekuja nikiomba basari na sijapewa, lakini raundi tangu mheshimiwa Kibagendi aingie tumeshukuru sana. Hakuna ubaguzi, hakuna kuangalia milango. So long as you are a Kenyan and you are a resident from Kitutu Chache South, wanakupea basari. Gusanga no munyakerogo Alfonso Nsongo ni gaerere kirenga abaroki wa bonsi konyoro jibasari bwanchiri bonde botayo. We saw it better chi basari chikachika ende school boni gana abana bachiko igora ambachi ko selwa. Igo as an office wetera sobra bo mujumbe itanta Kibagendi tuko prioritize to education. That's why to push the basari yeso kaboniga. Obo tutukanu nigo bwabete bokoeneke waso mwakoera tinga kya baibuli bare koe wachiche kibaira sikuru. Dere toko na necheke moyoke kwanda se school lakini abaibuli toko bachifocha. Reason tu akorete igo abaibuli mbali batabwate ni angia last time konyore cheki umwana kosoma kusini ya daraja 2 secondary oimukie chekeli ogenda utaka kwenda kwenye atemenchire ndaibe chibesa cy'umwana ulionde mwana ogende kitu atete kugia avoid osabande baende montali kere chiki ya 3000 oendo mente 0 utaka echeki yobe 30000 bakora gusalichi cheki echo chinga kechecho abarokiwa nigo baboliwe gokoromokia asa masomo na bali bakonyora banyorie basari basome mono so that at the end of the day bajogoteba mheshimiwa okori gasengia kyaero mwe na bokwa webeso batosoma andite kiro mwana abana alweire ngakingia basome indi bajogobeke mambiro bajogobaba bana abasekisekinireke abari mu boigoni go baboliwe wanchira aborokiwa ase skuru iliyo mbatigaranka bari nebitamero foche chinga togo chiana na rero check si chiko to next week se njonga mu understand the skuru njigo iri rero go we don't expect yo mwalimu anyore mwana so next week na ndamoseli kabwate foche yitsa na assurance nga echekincherere in the course of next week igo to sababa ali mumba pasa ko seli bana ko barocho mwana bwate focha ekuru Kitutu Chache South Congo umuroberio oenekiwa ase skuru ya Nyankongo daraja 2 St Joseph's Nyabururu iriyo nyonka na boigo skuru ya Raganga na boigo orabego kogendererwa lituko lyankyo ase skuru yoboroso ya Ititi St Patrick's Kioge Iranda Igege na boigo liangoko nigo abaiboli bonsi baboliwe bwesokya eli banyare kwenyorera jifocha banyare kwarigania abana babo kugenda asuchi skuru watu wote wapemba umesikia kuripoteria Gatembe kuroiga sebunge ya Kitutu Chache South Imeye county ya Kisii nitenda na igongoro kwa Dipon Asanya Mwancho murigiriria gutigana nayo no kurubikana oku kwanyara kwene kigwa kwa bakristo kurwa ase ekane kurwa ase chinsemo chiri ya chario kindo nekero banyara kwe murunganiria ogo ose obokoreri obobe kurwa ase nyagitari ya rio kindo dispensary nigo bono nainde kwanyara koreta libirira litindi gocha ase egati yabamenyi nainde bakurwa chinsemecho nigo egati yabo banyara gotebanga e dispensary eyu kokorere miremo ase njera eringia ngaigo bono bari kurubikana litukoria mwisonde nigo babwate amamocho nandenga ateribo iga nenyagitari gutoka chinsemo chia bomachoge burabu ime ye county ya Kisii Marieta ngoro Anthony Machoka elinde manyeka inebune simba ya bukione seitondi okindo bomachoge burabu bokimonge ward otwachire gaiga go condemn strongly amangana abeteli okindo igorenya gitari na se field ya South Kenya East Conference ali omobera ntubuna abantu babo kimonge onda atebenga abana siasa tigabarusi siasa chikanisa na samangana nya gitari amangana abetenya ebo kimonga ali goro lyo kindo igare funded no muntu okubolio bo MCA we ward ya bo kimonge asa Marieta ngoro kunga John Koina ne professional onde omu accountant korbo machoge burabu seitondi okindo I want to join esimba ya bukione aso condemn in the strongest terms possible again to kiabete ga ali okindo and as professionals we want to affirm ngenya gitari eli atwali a remarkable improvement bono igogenda li okindo dispensary being a faith based dispensary nebwata mariogo abantu bakonyora na ande shango korere gazi esa Marieta ngoro ku Julius Nyakwara
Basweti. Yesterday what happened, it's so unfortunate thing atokoleta siasa as a institution jitaganeri. Siasa ye kanisa, siasa ye school, siasa endeonsi ye college. Deganeri gocha ase ogosaria magenderero agenderede. Let me give you a background ya Rio Kindo dispensary. A few years ago, Rio Kindo yakoro shilingi 200 lituko 200 all day. But since the new management Rio Kindo, after it has paid all the workers, ekoweka chibesa 1,300. It's so unfortunate nga abantu bona baro chibesa chirichirari bachira bakora sara kasi so that they are forced to come on a table but chibesa chiri. We as professionals want to state categorically, we would not sit and see abantu by the need dispensary abantu yabananchi back to where it was. We have declared war which is peaceful. Nga onde bwensi utagete godiri nenya gitari ne kanisa abuatie channel ye kanisa. Mwanjo murigerea nande gotigara ase amangana koirana samangana siasa nigo bono abo egati yabo bwatani abo bakorwa ase a constituency ya Nyaribari chache na boigo Nyaribari masaba banyarite gokora ugusangiririkana ase chinsemo chiria cha Masimba nekero bono bagendete kwegerera obomo bomo Nyaribari na boigo ekirenga kyabo nigo barenge gukwanira igoro yokwane kyabo na banyare gwekinia arigori na boigo kwebekamo kegima ase amangana agesiasa musaketo Gabriel Nyakundi na ringi na bravo ase chinsemecho watari kurigereria ebyama emyaka gose jidini abamenyi baiga kurwa Nyaribari ni gorero bara omuroberio ogusangiriria ebirengerero igoro buna baratinye gisiasa na kweroberia ase uraye gochia ase amatuko arebosio muyiga rero ni go ikiranwa n'ababwatani abo barawa no musbatire totundo abo cinga kechuba bukwana buna tibari korali onde bwenzi korende no kwebanga gutumeka kinamba cyabo buna Abanyaribari inotora kurukaye mulakora la toro kere moso chirokora etokora hano uko bateriga batabonsaba abanga umuro chibara abantu byabo kimwana ibira umuntu wacha korora abo maini mutoro ntubu atege dogo chibokoro chibochu aba usiba gatebaiga obwato wabo bwato kobokojaka intuendo bwato uri to paraisiko tutaje kubwato koboko acheka ekero kibo president kuruchikura cy'Abanyaribari rasimache kuriya Abanyaribari nande barosi MOU ndibonene tari chikura chitoko tuguta etoko iwana n'ingitoko chikokoraki ingitoko chikonyora toiwana n'ingitoko chikonyora chikure chichimanya kwako iko toiwana ne bas ndobwate birogo bye account ndobwate kero kibo women rep ndobwate kero kibo senator ndobwate kero kibo governor Nyaribari igakwenda kobe determinant gondo wete doi wone Nyaribari igakwenda komanya se chikura chikokoraki chikoe kugochia asenge nje yigo ndende ko tabiga 2027 atokoje kwaka chikura chitu cyo governor to chiake muno Nyaribari gato igwananire nabo igo stari boigo ndareba njire to chiake chonsiamo bas ndokomata chikura cyo senator ndokomati mbare ndabanjire mu mukelo wako to chiake chonsiamo muno Nyaribari ekero to igwananire area kabere ndokomata chikura cyo women rep ndokomati mbare banjire to chimeke chonsiamo okerikere mate garia omonta tianire agotebana igagocha kwakero omonto elimu moja nanda irane bono moko ganyamacha kogoru elimu moja nabantebete bakiatari gokorera kende
chibese chionsi piga tubekerete bagorire t-shirt bagorire chireso. But I'm telling you the truth. Kero barengi gukwana ega nigo bakwana chisababu anene mono chabairaniri magiga anene mono ogutacha amo kwa banyari bari abantu gwanje chibese nabasaye guterikia nabakichikura igintu kyabairere barbo gotigara magiga bana toikirere iga abanyari bari nasaye gakuburia ninkieke mubwate ngeke mubwate mubwate chinamba tari mwego igotoro abange asekisi county engima we are the majority ekeruta getonya wale binto national government onya wale binto county government na onya wale favors chinyinge tumia ekewa kerinya sakwete ekewa nya sakwete nechi namba tutumie chinamba chaito buja iko na tabire bobe tutumie namba zetu vizuri. Tigiri abantu ba Central Kenya parabu abere serikali ime koru independence bakarero nanye bakorera muinuga igaba bwate tenyama usero muri mubona abantu bari bazachi onye kere nenya areka nengo senti beso ona kere kura ibona kubura ngo wale kene ile bugambo n'uza ngo ngura ngari mukenyezi because bingo kwasi ngi ya mbiri singi ya tatu wala gota kama genero ingitera yabade abantu bamubangira ini kiro ngodaso kuchaziri ni 500 singi 200 ndiko badari ya chende nose ngimota kombora ingita bakora ekere kuna dole primo leta riba nyere singi ngimeta bakora magozo tali yaba abatochorete amagozo na yaito abatogwa gachikura nege bandi yikire meno tege bandi yakale kemaskani nege bandi yikire mo do ngiya singo mwana ko maziri 300 modi kura yawe na siri yawe siasa mbaya maisha mbaya ayegani gago chinga kemaberera gisiasa gendrete gukina nabamenyi kurwa chinsemo bagendrete kwebanga na kweroberia enjera baranyore uburayi anene mono asobochori bore bosio kingo reporteri gitaseni bwanjete kandi gikomika gitembe kurwa sebunge ga yenyari bari masabe county ga yakisi njenguruko Nyakundi Gabriela. Naboigo abamenyi koro ase kinyoro kieremo naboigo oria posibori ebyo obigo toka ime ya Nyaribari Chache county ya Kisii nigo bono banyare kwemurunganeria buna omonto yomo gose umurayo yomo nigo bono anyarite kubatangira gose anyarite gusieka epara ikubwatania ebinyore biga abibire bagukwana negetaseni kiga kya getembe nigo banyarite kwerera nga nonye no mochiokyombu nga gose nonya macharo sigukuraso mochiokyombu agocha ase ebinyore byo nigo bono yatokire nga nonye ne parate yo abantu bagwita irinde banyare gwikira nonye echiro ase chinsemo cha Kyombu igendo giato sinyire nkelinga ejirani agende tagakoraki agasieke njira yitu igitogwetera naende ngosabanga because ibintu byose birase court bone tokonyoranga libaga kuti bento kolegasi akogenda ochigwambana n'abantu ba koti bono tumetinga koti neriri yakale kugamba naende tumaitenga ki enjire ye yarenge kururi tangani bakabona igatwa gotire ekiagera our fathers abali barenga abatangani nawo twarenga gwetenjiri njibuna naende nakinaiga nawo tugwetenjiri bono konyora abantu enjirani baito abande bakure bachire epara teyo epara nirega iga serikali yete timbake mapu yetete twachire kuganye pare yeremu mara tuyune binanko tibire bono serikali mwaringe wanje ibinebira ko tibirwo era abantu abagocha bagambe genga pare yeche gambugo chagaiga unda bono into abande no tomenyete ga no tugurite tugusinyo nekera umwana arwarire wasinyunga inorenga itogweteria abana banorengo chi gochinyagitari style te yenjerera asieku omonto totamanyeti aho tosiekerete enjera onya mwanya bantu toko chukoranga negento kere raisi ngomonta tosiekere enjera esengenja bagaga boni getore marete bakatobunegete esengenjo ntobwati ase togwete amakori abenanekete amacha kuminyoka korogore enjera yako totebinga nera gotueteria etaiyo pinjera
Eite ringa ngendo toko jikomobisa gose toko mobisa. Igo obo mwe serikali erigererie. Una bona turwarte kavriye kangabonya gitari tore tuwa tso gwetera. Osa kurigere go chaga iga era amaja uruke umbu. Twara pare ge sarigite. Tuje kore vira kotini. Na toro jo mwana gweta sufuri. Serikali ngibota okora. Ono yare nkoro osigwa engo biasa na magendere ngo chama atega iga. Bone magendero ta goje because asito gweta na mokorora se para buna likoli elio na liekora na lia bantu bagwetera. Ikomana ngo sabe serikali kere ime etokonye elinde tonyore konyora asito gwetera. Ekiagera omonge nano nkoro komuko yangi. Akwete because of para yare ngembe abantu bakubeka omugongo 10 teyera ete. Ikobone ngo sabanga pune serikali ende ko gendere kesi igire koti tige kore gasi yaye erinde to koroki tonyore njira one serikali asu wanja kwenu twabasoroire moise murigererie paleye motoremere nore nabana kibako ende skuru abakari gusinywa se bagweta akikamura ncha so wanja kwenu twabasoroire motoremere paleye na inu nanya sara abaseni tigango tokorere kene. Nakurwa ase wizara y'ichiseme nigobono omwaziri Muske Migos Ogamba anyarire kwenekia kuna umurimo obwechisabu gose bwesabu nigo orachikoba oyo obenekema nabo igo orachikoba compulsory ase chiskuru chonsi junior secondary school nabo igo senior school ayega nigo akoya kwana ritukore goro magiga ayamatuka abwangoiga ekirobono aba bwatani au babere bagotwara kongusanana kuna umurimo bwesabu turiko chigosoa ase senior schools korende nigo anyarite kwera buna esabu nero eri iya kawaida na bikonyara gusomigwa ase aborokigwa bonsi korende bari barachikorigereria amangana gose barachikokora chikose chirichikaneti esabu mono nabo barachigosomigwa esabu eri iya ime mono. For instance, ladies and gentlemen, the majority of our stakeholders during the competency-based county dialogues were of the view that mathematics as a subject should be compulsory in senior school. So this conversation, and by the end of today, once the presentation is made, will show that we have listened to your concerns, and we have consulted with the Kenya Institute of Curriculum Development and reached a resolution which I hope that you will support, that some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school. So we love that conversation, and I think it is an important aspect that we have listened to the views of the Kenyans, and it is an important input that has come from the stakeholders, so that we can show that we are not just holding these meetings for the sake of holding meetings. We are holding them so that we can hear from you. We can listen to you, because we do not have all the answers. Your input is important, and the more we get from you, the more enriching our curriculum and our education is going to be. I want to therefore take this opportunity to assure you that your views were received and will be considered at various levels of policy making. Ladies and gentlemen, competency-based education is a journey that we must get right, because it impacts on the future of our nation. Mwancho morigere abonongo korera sensemo yekionga chinsa 12 chabono mambi dochenga chatigaire chitageka inye choka irage ensa emo ya bono mambi korende nekironda agenda se mutimo komoke rero ntitorigo kwana mange meroberi revosio anemenge kero to chokorigere ya chigazeti nere mienda sam na korwaro gegoika chinsa
ibere charero mambia kero tugendete kwena na ugusegeta ritukuri Juma nigo turachikumurikira amasomo anene muno ekero turachikumurikira gose turachigukwana nere vice chancellor korwa ase Open University aiga asense ya Kenya chinga kichichogoka ntuchikoba tugusanga mange kurinda ase bono chigazeti ngo chachire ase kekeke. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa amatuko ari busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanye nanene bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute eryo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntobwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntobwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela asensemo ya Community and Online Working imeye skuru yiga ya keti nigotobwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 07 08330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye rero wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira usie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiger Temba Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nugapesi. Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echicyarure ko rwasense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro Mogusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe kuri mwaka 2018. Mogusi onde bwense obwate mechando wao unabona mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nirietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana ari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari ya Nugapesi elinde mokonje muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta konkoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nugapesi no gotonyora asama gacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya no rokonyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisimi gwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwako gwenya. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugo tukasinsa mchiri chamaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani gubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri bwa boarding ngurwa bali obosombi yani transport system
computer ko curriculum activities egatio bokoreri bonde obonge nigo bagotoka tsinsamo chiri cha amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kilgoris asamange bakire esimigwetara sichinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamo chiri cha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira Saba leta kuruketa kirunja tatukera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kuikira bona igana tota kwanda sumutima ko na togo chake tamwigocha basabira abayibuli motoretera abana mabagati bari tonda mbugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Eduka yobo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansuku mureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no manyagitari irinike maubanye omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo nainde nigo ntagetoko barigani mono sana na kubatebinga nigo togova services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa mariogo na marioga yaito nigo tunyarusiti ase chinse chesko ao nande nigare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande nigo tukurusia sense ya Malaysia ayande kurustra sense ya Spain na ayande nigo tukurusia sense ya California Los Angeles California in USA Mario gande nale tukurusia somo chyo India na ayande nigo tukunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero naende nonya nigo kuru mwaka 2011
twabere tukubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo wotebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi net gauges au bunabono mbabwata normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwata Dumrang ayuari ayechi gauge emerongetato asama bati ali ayechi gauge emerongibire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwata lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mabati yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Obutambe bwe mabati yiga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abasaibiki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulirwe mbauki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse salebere chamo baso wika chinse kumigoro ananitaka
umrina nera Wiza Crown wakubwatrina na DJ Topsha on the ones and twos. Makongolele emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya link up show link up na sisi kurwa sasa wika ikomigro Wiza Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Mwancho murigeria karibu sana asinsemo ichi gazeti ritukoria rero ria Ijumaa nekiro turenere 001 metina analio kwa watembereria Sam yenda 001 kibo akire wiki aona kikere kwa kire bya wiki twaegendere bya mpaka rero it's on a Friday tutayete ko yekorera gaiga ritukone ritambiro ritukondrera of course but for us especially some magazeti ngondera to mbona to gukora chinsa kitari kagetambe so umurumo bwisabu ono nande no kare compulsory as senior schools yeah they over compulsory because it is very important even tombire bya mwana bya mwemu muno utanyare kokora pinto binde bitayo nabenge umubero maitonye mututo iyo nenkoro ikobono mungana ngesabu no mutu bwa masomo esabu no mutu bwa masomo negento kirkia muhimu kwa sababu ngotemere ko kuna kirase asubugi moboiga maita kare na gatabiro ngabono na somete gosene mitochondria ngigose yankonyire bando ba somere gosenga as a history to work lakini ya nyari to ebintu bune byo mete buna birito kuri biology ebintu bingo chiko bolingane ya ngo manyore okay ebintu mbiro ngana osoma notacha ko bitumia chinga kechiga ko komekere kwa baina position yo komanyana kiensere inkikegendrete to konyako mente imagine oyo tasomete gore chi mitochondria tasomete nonya cells chomobere omonda ko rata mahitina kinonyo mobere go function na kinonya menkore waka manyinga nga biology na rewetani yagaskire kini turi kumanga ebintu ebyo Bunabono kendi konde streets yari ngora boni ndabantu amaswari hapo wepi nabodi abantu mitochondria ndaga ndenge ko makonya gukora biashara ayo ndaga ebintu nebinge bante beti meaning that they were not aware enkie mitochondria gokonya lakini all in all tiniko tebanga medulla oblongata abantu bantenga mechando nere medulla oblongata gochinyamira bantu bagande ebintu ebinge sana bono ngento nara tebankelinga sometimes na bora isaranso ebolinga nkiego konya but you realizing ebintu ebingo konya bire ayana masomo aramu sana umuntu wento ko zingatia na chaka konya yona bako bolinga na somete gose pila nere yeko Vasco da Gama in history nga obuyabwa mtu asomete bako obuyabwa lakini bono nkiya konya no all in all nkelinga it was a general knowledge egerengo muntu kwa bawe ebintu bigendrete asense toko banga uko imagine kire ngento kwaranga ni magic omaite ento kire ke unegero tamanyeti ebintu ento miroro konyora ase like you don't understand anything konyora ore igotu yani tumanyeti kigendrete tumanyeti bintu kioroche mbantu kiore na barabu ekiagara tubwati knowledge never basic never iri kwashire kirasi me kwasomire Niko esabu nere ya maana sana na ndenere yengenjo otatika bono mpate butenga ase bari bago chikokora buna bono tubate chikozi buna bono engineering
esabu yabo nigira chikoba more complex lakini yende nigigo chikoba basic mathematics kuchasa abarukyo bali bago chikokora arts and social sciences kurinde no konya gotebanga engane yo tigenyare hoikirani watse chinga kimune chigekero nkurikiriria egazeti ya The Standard ebate bicha ya ye Rais William Ruto nekire gotebanga goofing home away niga gotema gucheza chikadi chae yani nga etavinera abwate gose bintu mbiri agochiokora nonye kirare asense ya Kenya tari guchubirira serious ngana nde nonye bado chirense yabande ochira asense ya China na bado nabo muraibwense agendete gutwara etabi eri gose ng'amang'ana nara agochiokwana agaiga sense ya Kenya kwanyora ng'abakenya nkogechi kubarekero kende yemoke reactions gose abakenya be murungani kore nando ochire koyakwana nonye kirare chinsi chisco eboteba missteps ngabono ebitambukiro mbire muraibwense gose amang'ana nare anyarire kokwanera ayo atari amaronge ekirare asichinse mochire cha Beijing ya China agotebanga egazeti at the Standard after Kenya's failed bid for the African Union Commission top job was partly blamed on diplomatic blunders under President Ruto's watch, one would expect a lesson was learned. Yet, a recent forum in Beijing, Ruto appeared to downplay the economic stature of neighbors Uganda and Tanzania. Umete igachita gatebanga uchumi ya Kenya ngane ekorokana nganigere middle class nga Kenya terinsi ntakamono buna bonensi ya Uganda na Tanzania bali ngamba iraine maika tambe nga Kenya na bekorokana ya chakiri gocha igoro ake na ande nabo babete bakoteti amangana ayo muraibwe singa the difference between us and our neighbors is that Kenya is in the middle income category while Tanzania, Uganda and others are in the least developed countries. Inki, okay, ekerote itukuegerera, ntora kana watevensi ya Kenya, nerigato. Kosayo mwenye no mwenye tenga, ayene jirani ya omore ngaini. Lakini lazima watu bakerieta, riechinse chiga, na ndo babeke magekagari. Metarenge watebana ki, Kenya, unlike other countries, nigere in the middle income category. Ako orego. Inki, Nkia watu rinse ya Tanzania na Uganda. You see bono muraibuense igare umwana siasa who by default nda tebanga yani onarire siasa chiense ya Kenya nga kuika kutaka konyora na advantage kuiko kuiko oito mino yani omokore kopa Omotacherense kabisa. Egera yo Uganda na advantage. You have seen that as a siasa cha Kenya. Umuntu agotaba huyo mzee wa kitendawili obaire serikali tanya gukora kende muntu nkiara akonya wewe ndao tabanga huyo mwizi. Huyo mwizi baungwa nalio kagarani elections cha last time. Huyo mwizi uyibona omuraiwe chama ya ODM. Huyo ni mwizi, ni mtu wako corrupt kwarari. Bono I think naenda akaimuke gendeka kere ko chiare kwatabanga yaya ntutu bwe kaini abanda na wanga save of course rero Friday we are allowed to kwane buku ebuku na buko yaturanga kichende cha lakini Friday is good kwa sababu aba SDM matono bagenda tawa choke sabato nchino mu SDM bono Matilda esebu kume umuntu naro chieta ko saba gusino mo farisayo no mo something of that kind tin somete buku ni somete buku lakini yawe ndo watu murusie wango no mufarisayo very good murusie wango no mufarisayo watabanga nyasaye madiji tibwe kaini murusie wango bwe kaini monto yolesika roche nda you are concentrating more ochia sabante bintu bya bantu bande libago bwente gocho tabanga ya nyasaye burande gano munyabende nara gosabonga be yaga kikenya igotorega naiga intuna botorego lakini ngonya gotema tora wa economy you see that is good lakini kwenye ko point fingers kuchia so mondo ninga ya mondo yo matanya sae no mbondo bunarega na ako na kali yake omanya gochaga iga lakini toro chinche na sera se nyumba yao no mwekera nunde apana you don't need kobekerera omonto ndense egeraye otwara advantage Teonyo gwatura abantu byo bikero kwegera yes beka gishuguri cyao byatebanga ngendo tagetene neke period mangana yao nyarabe country A country B Diplomatic goof.
Ruto's remarks risk deepening Kenya's isolation von nsi ya Kenya kuchira kubagekana na muno nekira tukurigereria orugongo rwa East Africa ikirari nsi ya China umete weviringa ngurwale China ali after mambi bono mambi ngurwale nsi ya China nanda you away muraibe nsi ne role chairperson ya East Africa nguhira nale ase bali chijirani chiriate banga para bumbaire ine maiga ase administration ya William Ruto Dr. William Ruto His Excellency yes you can tell what I've been insisting manonga ama ene enchira toko handle our diplomatic ways ne wate mecha na egazeti ya the standard nero bono sana ina rego kwanera iga sego tebanga is the president still struggling with the art of diplomacy diplomacy ya when you compare na baraiba itire you see ya ngane bwato muchando let the truth be told nga the way ako handle amangana diplomacy ko se amangana chinsi chiri chinde chisiko yarokane gutwara umuchando sana una wantro chi Sudan they are accusing him South Sudan bado DRC Rwanda oyo tabre Uganda na Tanzania bado using to arocha amangana Ethiopia you see wanongo batori na isolation na ndi yego chi yato coast kerato ko boli biroge bia global yani bia global beyond speed it comes to haunt us the same way of AU na ACPG agatano ekotanga report proposes a revised schools funding model igoro yomro omurimo bwesabu kero mu waziri Julius Ogamba anyara tokwena kirito koregoronga mulimo bwesabu grade ya komiko chigoronga bado aborokyo baka basomigo tatikamba begitenga ne chikonyara guchunchu bwesabu nero rorobo nera chikobe ya kawaida ande nero roro rashikoba more complex gochase aborokyo bali bayiganetie ase chikosi chiri bara chikomukia mutuko arebosi mugano unigora CPG agatano na boigo CPG akabere got the spirit of Ruto's China trip amid Trump tariffs and need for caution nga pono echiga nechingaki ense eri nga Ruto's invitation comes at a time China and the US are engaged in a bitter trade war ense ya China na boigo ya Marekani gose America nigo bagenda totwaro kongsanana korende umurai bwensere bono nali naria nyarire gutara kabisa gochia gwaka chibicha naria wewe chiko gwesiko asenseri ya China igono manyetenga egazeti naro litkorego bara utenga gotema chikadi chionse agotema ko raso yo kuboko gochia senseri ya Marekani andotema eri ya China korende nga etare ya eni ganye beka chinga kijiri abaika bakendete kutwara isegi entindi anemono asemangana akiuchumi naboigo konya ko twara chinguru nga onorurio rumunyanguru asensengima naboigo direct flights SGR extension and a trade top list of Ruto Jinping yes Jinping deals na nekero obagotebanga amangana nabono konyora chitiketi gochase ense ya China amangana yo komento wa standard gauge railway kosengereria kerego chikomento aiga sense ya Kenya na byo biri bitanganire kegima ekero omuraibense akendete ne taro eyo yaye gotigana nayo tokumurikira ase county gose tokoswa eme ye county eri ya Migori nigo egotanga mada most fall family wiped out in arson linked to land dispute ase bari banyara ko konyoro muchando kigima bo enka eri y'abantu kianda anarito sambiro nyomba ngabono nigo yarorekanire ngamba bwate umuchando gusoko ngusanana igoro yendemero ebina bichindemero nabo igo chi tofauti abwate samangana yobolemo so as majas to tabetegente ke goronga chindemero rero gusi mambisia ya bichire onsi negento kia very common asense ito ya Kenya lakini rende what we are saying kiringa na chindemere china chitware mechando egente kibenkeringa no claim kusiko kurusha monto bwima bwae igore ebintu binebiga igo bikoreta ebichembe byarokinga bono twikera asobwancha nibutayo nabo monto okoira obugima bw'omonto just because of egento bunendemero egento at the end of the day wocha gukwa no gwakuru watigire gochiabo anda ari aso karito kama itinga gosendemero ne korete ne karo so we have to show humanity asekere egento kirito gukora
Na boigo DCI to lead probe into the death of Nairobi Ward Rep ntubate omo MCA Joel Munuve oyo nyalite usirio bugima bwae bone kiombe kyo gukora obutuki igasense ya Kenya kia DCI ngechiko enekia yachakira gukora obutuki komanya ningikerere gusiria obugima bwae na clinical officers across the county ya Nairobi ndoche nigo bakomoche mo governor Moses Sakaja nga nigo bakonyora poor treatment across serikali ye county na boigo umukano obo bado oyo kabiro mu governor umukoro kwe county ya Migori abatabanga my affair with Sharon ended due to her inconsistencies arakora kana ngatabwate umusimamo Sharon ngara kirire ni ubwa mateba bwate mbwanyarite koera na boigo ndoche omwaziri bweche seminande niganyare gotebanga help wase kiombekerio kwana na chilono uchasa oborokiwa bagoso MH College ji University na boigo TVET nigo ekiombekinga omwaziri atebrenga help tebwati chibese irachikwana na uchasa oborokiwa bagosoma KMTC na Rongo Church followers detained for 30 days aba botani bekanisa eri ya nkechinse mechimo Mesia St. Joseph's Missions of Messiah Messiah in Africa Church bono nigo ndocenga babere detained babekire biara batangire bagiteire aseme amatuko 30 ari bosio na ayo na yanda mange na boko yanyora sigaziti ya The Standard iri tukurere ngaigo rero tukurigiria etaro yumurae iwense kuchia nseri ya China na boigo mangana CBC na evento binde ebyo bikwanire sigaziti ya The Standard na sigaziti ya The Daily Nation ndo cheka gari ngana rinene nga Duale paves way for the share tycoons to pocket billions ngabono omo waziri uriwo bocheno yure Adan Bare Duale ni gobono anyalko gako gazette regulation enabling a Safaricom led concert term to start receiving monthly payments for its 104 billion investment in new digital health system despite ongoing court cases seeking annul of the deal. Ngabono gose umurobere yoiga nigo igorere mirango abantu bachigotenenga gwetera ase umurobere yosha umurobere yoiga despite the fact nga no record because no bwate ubutukanugete ubwe abana inchi gose abantu batayete kwa small igoro y'umurobere yoiga and Matilda na twakwanira umurobere yosha for the longest time possible by the way igonga bado nigo gendrete konya kuba fixed though ogendete gokorega asi lakini no bwate ase andake aba Kenya n'abantu bande batara understanding how is this program done ngaki ko ba financed ngaki who are indeed bari babwatera niri chibese chiganga hichiko so igomugano yo anana mono bakonyara ase page ya kane na ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation alafu thousands line up to view Pop's body ahead of funeral tomorrow ngabono mbare bagendrete ose kurwa gesomo Pop asira bagendrete kunya kurigirira muberoye agera amatanga nachiko bakakorekana ase ensemeri ya Italy ase page ya kabere ya gatatu bado nigo barigireti umugano yo Pop ngaki umatanga ya ariganire na meroberekerie bekire ase okonyara kubago kwaneki ngabono o tugutiro na maskani Duale paves way the sha itwanyerigereiri ase mugano nda bakonyara ase page ya kane ase gazeti ya The Daily Nation tokurigereria ase etaro yo muraibense bado ara sensemeri ya China nigo bono Kenya agrees to multi-way funding model for the SGR extension to Malaba ngabono murobere noro nyuranga aba China umurobere yo SGR nigo enge ensemo ya emerobere yarenga ase serikali ya Jubilee whereby aba ego sense ya China yarego fund gosenero yarigireti amangana ywe ase okwagache kurendenga bono igo batete ko extend agende asensemeri ya Malaba dochega signed deals na bochire anga 14 dochega MOU of cooperation in the railway sector where there will be review of laws na kuchiabu igo there is a lot of memorandum of understanding ayue umuraibense no muraibense ya China Xi Jinping banyara ko babago sign ase meyue ya China
ndoche kaiga nera iga number 7 memorandum of understanding number 7 eyambwate riso Okoiwana kolibanya lekobeka. Yes. We saying it catches my eye. Cooperative agreement between KBC na Xinhua News Agency on news exchange. Yesema itego kuna overalia. That's why yambwate KBC. Yes, yambwate riso. It took my attention. Ngabono the news agency eyure Xinhua News Agency mbachigo twara news exchange between nyumba y'oborari KBC eyure ya serikali eyure ya Xinhua News Agency. That's among the kose egati abiri memorandum of understanding chichanya ko bachiko ba signed no muraigwense nabago ense ya Kenya. Antoko skabosiga iga state we whilst official secrets act to shield classified disclosure. There are those who are older but do not abide by the act. There are attendant consequences to this. Bon umuraigwe obubore ndibweme oyore kepchumba murkomen nigate bringa bono muntu ole bwensi uchikosokie siri ya serikali biti ore serikali me goseno mo waziri nkonyorore a prison term ya 14 good years emiaka 14 onyo uchikosokie chisiri cha serikali igonga bine bikwazo binde byabekire ase ensemeri yoborendi irigotinia oborendi. I don't know, is it correct that tebo antigua sokie siri ya serikali? Na vago te bikaro tubate bana bana be tubate bikaro viri via cabinet tubate amangana okorekana se chikamati chiriche bunge tubate amangana ale ase executive atariko chasoka isko bono konyoranga tinga kichi nyingi kero kende ba ukana gesinge ya erika tiga shagwa ikiagera noro chebuna gesasoka kuri serikali ibintabire kagwasiore igoro ye serikali. But if he says the serikali nembere ngokorere kana is there any problem? Rende binembira ukwana kwanyoranga byakunire gose byabokiririo te asabe. Yes. Does mosquito often bite you? Scientists blame beer and dressing. Abana bantu bagutumeke beer bari prone ko ba ko mosquito nchibatarere sana. Korange bia no musane we mosquito gose chiumbu. Okay, nchitinde utumika bia lakini chiumbu chiko ndisana. Dressing, batanga dressing nero. Dressing bakekero. Umete sam it happens na bokonyora more abantu gusene a group of friends more arasa yamo. Oboke onyoro yo mo chiumbu chemuri to bosio akabimba abande environment. Dressing na mafuta yo gutumika manukato na aromatas. Igobona yeturu tumeka bia igobona abantu barimo kunywa bia please make sure nga mwatumeka bintu binde biko mwa confuse chumbu egera nchiba mbichiba roma chanje te sana umuntu tumekete bia na boy go your mode of dressing nero make sure nga no bete chianga chintambe elista go sana magoko no bosio wetuba kujaiga ahinde no na mafuta na no bosio ngakyo montago cha kwetuba yani mafuta na ro muntu amanukato na ro muntu ra tumeke aranyara ko bagwa attract chumbu according to scientific according to scientific research bone you science yate batari 001 I owned up to Sharon's pregnancy, planned to support her. Ngabono bado of course nero mwete omo musiga abwate na denga na abwate na begete mirobulio yo chikomokonya kero maybe anyoriro mwana na bintu binde ainaro anana mone keskere kotini tote bangandiro kwanira mono kurenda koranga obado regarding to that na abwate mirobulio chikomokonya iga ase osaso mosigo yukaranya oriro mwana tungo korera pi divorce must go through a court ono gaiganga keromoto tekobeke divorce weka mutware egende tokorukanga gosemwetere as a court and in fact let me tell you tumatinga nabantu bali bwate certificate of marriage guseno bwensi because I don't think ngano court gokora divorce otawati certificate yakoranga bono mo confirm tinga munyo mine igabantu nero banye berra asenyo for more than 10 years 13 certificate onye there is no legal document ekorokia itari nyoma bagate kenda mo confirm gosemuramo gwetera se other channels buna bono ntubwate maybe enyangi
ne binde gose gwetara se Magistrate. magistrate gose ne chizemo chiri chiri responsible of that ena rara na ase gazeti ya The Daily Nation kore nabo kwanyore gazeti yiga egere oyasome ayande na mange asenchire yobwikirana Gazeti ya Taifa Leo ringana rimwamu kubori nga uchaguzi ni mwaka 2026 nga uchaguzi ni 2026. Mtaalamu wa sheria za kura aibua mjadala mkali akisema hata Rais Uhuru Kenyatta hakuhudumu miaka 5. Nga bono nonye miaka iri ya verike korwa ase kolengana ne katiba iri ya 2010 kero amangana yeganga etamwe mo yoburaye kogende miaka 5 korakana nga mbari igoikirania ayaiga mugano yo nigorase page ya Kavere na tukurigereria egati ya yande ndoche nga mabwanyenye washa kuanza kufyonza mabilioni kila mwezi bono nga ambale basoire koseba ko chikoso ibiro byoburai bali me ibiro ko byoburai bwasha umuroberio sha bono bako chikoba bakwenyorere nibo ase kira umutinyi mugano no rengase gazeti ya Daily Nation eri tuko oriarero na boigo hofu magonjwa ya mifugo ya kienea amaroire yetu bono nigo agendete comment kana kigima ase insi ya Kenya na epeji ya kane kotewa mimba ya Sharon ilikuwa yangu sasa governor Obado akiri mu governor Mokoro Migori bono na itabanga mozigo yo na kwenye twa kwanire no rengo yo nga kwenye bwe bankire kigima uchakwene kyabona ngo cyari kurenda omwana uyore guchikotoka na ntubate ayanda Ntubwate ayande igaiga nga njia bora ya kuomboleza papa ni kutohukumiana nga ntoba sako na cherana evina chingake ebune chiga na ndoche asinse mwiri yokolema nga buna bono chikware kusaba nto bari bagende tuko ya magenari yethabu nga bono serikali ni getekete kumureka kigima nabo igokora oboringoria ase chikware chonsi eri kwene kya bantu barasiria magemabo chingake echiga chembura nyingi ayo na egati yari ase gazeti ya Taifa Leo yeri tukuria lero korende ndo chasense meri ya sport ngote veringa Ateta Gunners kula sare Crystal Palace na boigo Arsenal wachi tedro ye ibere and match has started number 14 nabo nyasara tokonye turige kombe lakini abantu mbare bali chinamba ibere bali semi-final gete maite bakwenda kabile gento karatiga kocha alikerwa na hatua ya Crystal Palace kutinga mbili Emirates kurinde hekiro tugutika nayo ndo chenga siasa nyingi neregendeta sense ya Kenya aseri tukuriara umetitari rasi montonya kotera siasa kira rituko omancho omurigiri ngagiritinga na turachiko chera bose turachikubutorera ensemo ye gazeti abo sam kibonyaga nkikwaringe commentera ekiagera bono chenga Rero it's on a Friday, and you know Friday I sort of see what happens on Fridays. Abantu bako babatorero amatanga. Amatanga. Ebono nata ete pointing abono. Bali mwensi pimusiriti abami no moko ni abami no simura semiroberio. Kakiti gatotebenga nyasaba ichinguru naende nendu twatomere pori chito uchiase bali bonse basiriti abamu abo koko enda matanga number 1. Tianda te abantu rero ngakiba kubugori ebintu bako enda sa matanga. Make sure no bugwate yange ndito mugasoto ko ngena bona kana boranya no barete bogori yange ndito nane libuli yakonyarikana bangi nabo gori akaleso ka obyayiga bogori ya libuli bogori none ne mache gonya gusiba egere oikebia nande make sure ngo ikiren kama pema egere bona iganse teribu yego turi kumanyira ringa kibogokia lakini twabasabira maya nainde wanene mono tarule pole chito kuchiase chi family chiricireti abamwabo nabari bad babwate mirogori mbuya mono kegimo mwanjo murigere tokogenda ase omutimuko naboigo ninchikoirana na umugeni bweri tuko ria rero nere ereka bugeri nditunyara gusanga asinsemo eri igechisemi nganonye litukoria rero rejuma litukoria kwena na umoyo ntuchikorigereria na kibono amasomo aranyare kubekwa ekerengo keri kiranyare gukonya korene kendera gusanga asichinsemo chiri cha Facebook na YouTube naboigo wetera ase namba yetu yesimu
Shah Ceramics nigo bago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703 943972 ajira gocha aseduka ya bere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Vimat Hardware and Plumber Center ineduka enene iye konia ebintu au ebikiranu na ase amagoli amaya kegema nkonya bale chicho echuchimanye kaine muna closed cables chichingencho au na echekerero echuchikurwa ase company au na asamagoli amaya kegema B-trap toilets boigo nkonya bale chi wash and basins chibirengo au na kurwa ase company au mbabwate and wash cabinets Kerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagoli abonigo agukwana no mubuko yani amagoli agukwana naye kegema nkoni bale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company au koni bale ebinto bye chibafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebiya ensemo ya kitchen go secho kone mbabwate kitchen sinks chibirengo au echuchiro siri ekerero na kurwa secho company au na se chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves nan returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkone bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde ebinge mbabwate gutter fittings PPR rolls na PTG gutters asensemu yende mbabwate waste pipes aseboigo bakonye chitanki chamache chibirengo au asamaguri amaya kurwasi company au naboko batalera ase ebara ya Kisi Kisumu barabare neduka ya watu asenchira ekogenda daraja 2 echiro gosoba kere esimi ase enamba 0712242915 buigomba bwate urusagi ase ensemo ya Nyamira Vimad Hardware and Plumbing Center asamaguri amaya kera engaki. Zikun Clinica ninya gitari ya kerero iyekurwa obokorari bwobugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko igoba kubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligirelia na kunenkia omuchando bomorwaire inyura bakoringolia babwenia na kurwa amaliogo igoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari